Хардаҥара хыдьаайа, харыал кыыма кыспыта, Һырдык үөрүм чаҕыла. Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун Элгээйиттэн төрүттээх Дьокуускайга олорор Элгээйилэри Элгээйи нэһилиэгэ 255 сылын туолар өрөгөйдөөх юбилейынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит! Аллаах Элгээйим үбүлүөйдээх күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин! Дьоллоох Дьокуускай куоракка олорор Элгээйиттэн төрүттээх билэр-билбэт дьоннорбор, аймахтарбар барыгытыгар Элгээйиттэн эҕэрдэ! Барыгытын билэбин, таптыыр Элгээйибин дьонун-сэргэтин эҕэрдэлиибин, доруобай буолуҥ, ыалдьымаҥ, этэҥҥэ олоруҥ. Элгээйи билиэнэн бу Элгээйиттэн төрүттээх табаарыстарбын, сиэннэрбин барыларын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ленин орденнаах Дьөһөх куускалардаан ааспыт доҕотторбун, бииргэ алтыспыт дьоммун эйэ-билиэннээх сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны үлэлээн-хамсаан туруорда турун, аатын-суолун ааттата туруоҕун. Күндү Эргээйи үтүө-мааны олохтоохторун Эргээйибит нэһилиэгэ төрүттэммитэ 255 сылын туоларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Это өссө да уһуннук үлэлээтин, дьон-сэргэ доруобай буоллуннар диэн алгыы хаалабын. Дойдулаахтарбын Элгээйи күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары доруобай, дьоллоох буолун. Элгээйи олохтоохторун куоракка олорор аймахтарбын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эдэр ыччаттар Элгээйигитигэр кэлэҥҥит үлэлээн-хамсаан үчүгэйдик сылдьыҥ олоруҥ. Элгээйибит үбүлүөйдээх сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Куоракка, атын улуустарга баар Элгээйиттэн төрүттээх дьоннорбутун быйыл нэһилиэкпит 255 сыла туолар үөрүүлээх юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Элгээйи үбүлүөйдээх сылынан Элгээйиттэн төрүттээх дьоннорбун итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, туйгун доруобуйаны, үтүө үлэни баҕарабын. Элгээйи нэһилиэгин 255 сыллаах юбилейынан итиитик истинник куоракка олорор Элгээйиттэн төрүттээх дьоннорбутун уонна оҕолорбун истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын чэгиэн чэбдик доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Ытыктабыллаах Дьокуускай куорат олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт, аймах-билэ дьоннорум, доҕотторум, атастарым, быйыл биһиги Элгээйибит 255 сыллаах юбилейынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Элгээйибит өссө сайда туругура турарыгар мин эдэр көлүөнэ ыччаттарбытыгар этиэхпин баҕарабын. Элгээйигит өссө сайда чэчирии турарыгар күүс-көмө буолуохтара диэммин ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Нуучча өһүн хоһоонунуу «Где родился, там и пригодился» Ону санааҥҥыт төрөөбүт дойдугутугар кэлэн олохсуйуҥ, үлэлээҥ, хамнааҥ. Өрөгөйдөөх юбилейгитинэн эҕэрдэлиибин барыгытын квалификацияҕа бииргэ үөрэммиттэрбин уонна урууларбын, аймахтарбын, мин хампыаппын амсайбыт уонна билиҥҥэ дылы биттаам чурда диэһидэр оҕолорбун тоҕус үйэ тухары Элгээйибит нэһилиэгэ үүнэ-сайда чэчирии турдум, бары доруобай буолуҥ, ил-чөл олохтонуҥ диэн алгыыбыт. Эдьээбит иккис биэм биэс сылынан куоракка олорор кубары эдьээтин тыыннаах синдиргэ эҕэрдэ! Биһиги куоракка олорор аймахтарбытын, урууларбытын, оҕолорбутун бу үөрүүлээх күммүтүнэн эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт доруобуйаны, дьоллоох буолуҥ, эҕэрдэ! Эгээйибит үбүлүөйдээх сылынан эҕэрдэ! Эгээйибит үүнэ, сайда, чэчирии тур! Төрөөн-үөскээн улааппыт. Төлкөҕүтүн түстээбит, үлэҕитин анаабыт, Элгээйилиир эбэҕит, Туойдаах алаас дойдугут, Төрүттэммит күнүнэн Үөрүүлээх юбилейдаах 255 сылынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Уруй, тускул, айхал, мичил! Эҕэрдэ! Элгээйибин дойдубун, туоххаһыйар суохтуубун, тоҕоннук буоларын тобулбаппын букатын. Элгээйибин дойдубун, туоххаһыйар суохтуубун, тоҕоннук буоларын тобулбаппын букатын. Тобулбаппын букатын.